Hi, Gundi yang Gundi. Thani khorok sa bono message khai ba chopar sorry sana ba nokni gora ko sokba khumai perja kap ni ningma be gunding thangya hinai ang tai kisan bin khakla bu jung khaijak ting thangke da bekering kepele jak rok senu khamu hero plan hero oi ka hamda norong ni bisingo video ni link ano Instagram mo je hornai ningano tanggui mo hairok ma horka tam ningana tai ni lup haida ma tong tom janung nungda lup kuru ya mbang khang khare buini biskang ke sak sak nu kam ke phunung na nangya diba tam bujiya nung ba hai video ni mongong kha khoilai manjak mani tam khaina hino ang borok khoilai manjak ma ba na ang boda thangai join rina nang no ngya khe ang da thangai joduri ngai bijar khaina nang no borok no mo hai video rok se sini yang go nge trending daily nung nukhna search khai phano se hai no biskang donjak tong phayu bara riyai otoni ba khaina ni go khangge hai se o video ni se 570k views ang saimano 570k views ni bisingo 1.4 ke borok rok o video no nanai log ni borok rok thubai manu lopun nogo thangai du chokok laikha abono nge dol rok o kok rok no orom thaglayan tini je ching naina naimani phaising thanglayano ojora o joton khugo sabni mung nongkhor sanada Nilima sekalma kaham ke khana dis gang nor gano tabuk sini mano tangoi permission chara om hai khai ros khai hinei ang bo bai kok sana hinei no bini email Instagram rutuk hai phano bini description ebar brogo mungsa contact khaijangna ni lama krei kepal ku buina ang rutuk suka ang bo wan sungna khabo basuk buji arok lenglak bla ang ba soi da hintamo ang tam tong macam hai no ring kuat ko samu ba khai tong na hinu kepal YouTube rogo hai kamins om hai rong no monok na bonango hai ada madam berai gaham nang batabu kaisa celebrity si angkok sama rok no khawta tei dita do hengke phaidi tabuk dol rok video naina bukhak thangnai siwana Spiderman. aha paida to bunung ang ba kujiya phangnai khaijuak phupu gi sak sak modom sui tong fruse bo saime sini phatsa ki saya o dai na khana hin tong bela no tei ni ori kan ma chumani ni es rok bai mung mujang jak tamo ang kaisa kok muituman kha dol rok ang kaisa kok muituman kha borok rok hai nongo kepal je phro nongni ni kamini sikil buri basi jak nogo klai tong nai rok no korean jigno solo hini sake dol rok no sana ba 35 year old ni buri jig ingna nai sikil rok ni dress bara chikon chumui bazar phantok phaltong khe nang bini mani pada pairak no sadi kubuino norok lai tamong no saime angle boro paina puinu direct pen ni jen khlogoi thuna sing hinei ani sakhuting gei situi sarna nai tangai abo hini singgi mano norogano saime angbo ang je mujungmani khairi khapaikha munu sorok basa khoi buri chigung phano bukha buri chigung na soya hinno obo soino bela Ang monopoti khaina di. Kumobai khukme. Mutai rok phano phai sapai dung ano obono anggo sina harman gla ihi kepal ihi nung jungno kuche bai ke khuksimi phunuk na phayawro kuche ano kari tai wala da rok phunuk tong nung sungno abo nung saimaya tam hino obo tamo YouTube rok obo phun chimi mo ha English grok ni second hand ni chumui je mujungmani video khaina jenglai kha hino dol rok bokhe apha kachi kujiya khungnani phurung tongo sabokhe ani abo kotor hini phunuk tongo mokhe secret hogo bahai ke mono phurung tongo mo hungkelas sabo bisingni pensu yawi ketek khiton man ni batai tongo je berema bahai nya sakhine baksa muya bom to nangja grok hengke Kai sini ya. Balong bising lebu bising daw khoi ngai sing dabo. engkha salia belai lai sakyang no ang sayang jau nai puila no ang na ka sanam chu go ma hai borok rok je ni jini brini pen pun phiok ya motom suwi phanna nai rok no norok ta mung bai khe no sakno kathar tai kchang khai ton nani mung kri khada norok ni thani anola ani britam hin chana da ma kskribla ani ba box tongo sorry Ayah, yang kumasakan. Ayah. yang da ma chana khe kuchiya dukuma na khe bo nini o je acting khaima te khe nung sakal film rogo sengna nangmani acting ringbla sanung bo kuchiya no da bai tan ma da hinnai buma da hinnai kuchiya ni jaga bose dukuman jak tongo Ayah. akon memia khe kuchiya no tam bai chakha Meka phanto goisa ka. yong gra bai khe chajaiman Gosai mano. o ta singo tongmanin ganau tam khlai tong phai Ani gana tok ma bo. Gana sap tong phekya. Kodor. Nai. ang thengna ke thing tongmano bo bai haike hopung sabung haipano hi phaidi dai bo bini alada video rok bonai leyana to ke bukur khungmarok boda tongjani sabosi Hi. monogrikha cherai rokni misti sege yoaria monogrikha alu mungkhangno solnai tam khoranga bo sakni mung sase kokna nainai no soisugui narikma hai rok waisa bai hai hinmaya nini o hai hinma khorang khanai no ang saiman thangka Hi. nung khupi bai bak sase mili rui ma hinju khupui khorang phopna bagai Hi. Dulu mang kana norok ikot. oi ning se sugno nukman chadi sekang nono se nukmaya haima tongbele jengba bo se sugno norok nukman khana hin tongu tam sini mokol kerida Canada nukmaya tongnai nono nini se mo hai figure style hingke nugibo nugya sike side nawi ma tongkhata sabono samung kre haino sakni phan khibi kpai tongna musung hino Bai. Dini han tu norok.
Tanggay manukjak nung mem tanggay. Nung hujak tong kecarai khorong ni nilang ma chokla khamu. Sini nogana ni charai school ni phaidrom nung nukjak phayei. Lengda thangka theida thangka saimaliya tabuk. Nai thokjaki dangkha kirijaki dangkha sundroi dangkha. Saimaya ang nung no phai tabuk ma hamrinai. Bini jotoni sai famous dress bomo nainada. Iko. Jepro o dress bai bo video upload khaina jengkha. Apro ni simi rickshaw driver rok sakni higno khibiwi joto bono mang cover chalaijak. Tei sikla bura rok khungke to bono naina bagei. Second hand mobile rutuk laimani agluiwo thangei. A jagani mungtam sing khamu pok tongkhata ang. Je agluiwo tongnai rok se saiman sinayabo. Tawnani kepalo rikjak kerei. Tamule khainai belaino tongthongmani kok hayada. O nung khe torjak tongkhatana Agartolani borok hinei. Kok kerei hambai. Sini rangjak butul medam ni video ni title se nai naidi. Emoji bai sajokjak. Emoji simi video ni title ingkeno sing serai ki saimano bogire jiwet khaijak. Tei emoji rok ni jati gusti rongno tolaji mung phuluk rukhabo. Dini ni proper skate nora ang. Bo blog ni kok saitong nung tini bo blog no pharnai nung ambasa omur pul kodenpur dam sara jombu jola jolaibari kumargat belbari hejamara telamura jirani alai funga bandai boro Ang nong na dini kok string sana ni bagui no. tam kok nung sak nai thokjak mani kok hungketa sadi please sana nang yabo Anong nasuk nai thokpa phunga pon phonong malia tam pujan khan dok osona ka bai sinai tam. Với cái tòa make up được thấy phun một luang cái chọc phun mà li ăn cái bang khanaจึงจอตอนตาบุงนนกุยมันค่ะนึงมึกขังว่าตามอยดาจึงได้ชาบเลยพูดจักสกังก็นแสดงนรกนบสกัลช็อตฟิล์มไข่เกษมสังในหินเนยไฮเก Ê bà ơi, nâng ta mà đi hình ngò, mà khách, nâng hàm đi à khai, ngò đàn đi bắt ta đòn, hàm đi mà đi na nhờ. Ta mà khai nó cái nó rồi khai tung xe, ngò khai ông khai mà đâu. Baba, bây giờ bà, bữa nay yak anh đây yak ya, hàng bữa nay yak anh ya. ตาบุกเคซอยช่วยนบเทรนนิ่งรีนาทั้งนั้นไอตงกูดีเรคเตอร์ซาจักบอนอกิชกิรินากันนังเคซาจกไฟดีเนยตาบุกานอวิดีโอไหนตรงไหนรงนี่บิชิงโก้ขอรงนี่ขอรกตามเลยตรงไหนเบรยนอรงนอซาดิกอมเมนอบอกเมคอัพขายจักดักขายจักยาบ่ต่อเมคอัพขายผลุมันเนี่ยเห็นชาวอันแค่เห็นหนึ่งเมคอัพตัวขายจักยาเนาะให้ป้าหนึ่งชิวจะมาถกผลจัก จะอันนี้บล็อกหายนายโอเจไปสปุรันบักก็ไม่ขยันที่ในตัวอันบล็อกนอตาไม่ดีอันน้องนี่บักบล็อกขยะอันน้องบล็อกขยะขยันเสียสตาขยตัว ang serious ke kok sasiwando tabuk ani medam no sabu comment hamya rok khai te sabu bono block khai rna na ya ate personal rok khenge bajaya ta khanadi medam bai no ring siwan do bai nung o video nai tongkhe ang no siglagna nai rok hing tawan chukdi do nung bo bujina la rostamo asung no nungano joli jakhain geba nini menai bsa busuk hinei wan chugi map khairdi nung bo youtube block khayo ang bo ros khayo abono ta nung bo tibrasa ang bo tibrasa jungbai jung yak bkha manjuna nango support khailaina nango jung khorong ni kusugo kalainai da bai tawanadi hangke tinin bagui omsung no dol rok norok nugui man khana o video sajakang ge bokrong theba oi like khairdi norok fake Egon by the ring yakizati gusti dol rok ni phone segejare saimaya ang 500 likes complete engna nangnai tei share bo khlaimano nung sungkheba tei katal borok rok channel no subscribe khaijega rok subscribe khairdi I kapal chanai sha ayagra faising subscribe ni sijago noni ni yasi kaham tebai tepsake sinrdi iko baksa borok rok wase wan chukjau khanu yada tamjung ni muni da ni koknawi tongnani hinei are muni klaya bo hamjak masi klayo bujikha abono ongkha malai lai finai katal video thangga do dol rok bai tibrasa ai glok thung